Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir, para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para santri, santriwati, Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Babul wudu'i, bermula ini yaitu bab tentang berudu. Ini penting nih nenek. Sebab bila wudu tu kadesah, sembahyang kadesah juga. Mengaji itu bertinggi-tinggi, masalah ma'rifat, masalah apa sifat, masalah fana, baqa, masalah syuhudul zat, syuhudul sifat misalnya. Tapi wudu kada tahu. Bahwa malaman pandir ma'rifat, takutnya rukun wudu kada bisa. Babul wudu'i, bab tentang berwudu. Al wudu'u lughatan, bermula wudu pada lughat, bermula wudu pada bahasa. Ismun, yaitu nama, li ghasli ba'dil a'dha'i, bagi membasuh sebagian anggota-anggota. Artinya kada berataan awak tu nang dibasuh, sebahagian anggota-anggota tubuh itu aja nang dibasuh ketika berwudu. Wa huwa, itu wudu, ma'khudhun, diambil, minal wadha'ati, daripada bahasa wadha'ah. Wahia, bermula dia wadha'ah, artinya apa? Wadha'ah itu al-husnu, bagus, wal jamalu, elok. Jadi wudu itu diambil dari wadha'ah. Wadha'ah itu artinya bagus, elok, bungas. Mun lalakian tu tampan, mun bebinian cantik. Jadi bila berwudu diberi Allah kebungasan, baik orang ketujuh melihat, padahal kulitnya kada putih, mun rupa standar aja, tapi karena ma'amalakan wudu muha pina bercahaya. Cahaya tu bukan cahaya nang hisi, nang kaya lampu, kada. Cahaya maknawi. Cahaya maknawi itu apa? Orang ketujuh melihat, ujar tu kada puas dipandang, kada puas dipandang. Ini dia maha bubuan santri ini pina bercahaya inya. Apalagi duduk di bawah lampu kelihatan cahayanya. Mun amalan berwudu terus, hendak guring berwudu, nang berwudunya aja pang ya. Hendak belajar berwudu, yalah berwudu lah. Banyak nang batal kah? Wa syar'an, dan pada syariat wudu itu ismun, satu nama, li ghasli a'dha'in makhsusatin, bagi membasuh a'dha'in, anggota-anggota, makhsusatin, yang tertentu, biniyatin makhsusatin, dengan niat nang tertentu, ala wajhin makhsusin, atas rupa yang tertentu.
Kalau wudu pada bahasa itu asal membasuh aja, asal membasuh kalau disebut wudu sudah pada lughat, pada bahasa. Tapi kalau wudu pada syariat itu anggotanya itu tertentu, sudah ditentukan anggotanya apa? Muha, tangan, ya Allah, kepala, betis, itu anggota tertentu ngarannya. Jadi kada termasuk wudu bila membasuh dada misalnya, kada termasuk wudu pada syariat. Kalau pada bahasa masuk aja sudah. Kada termasuk wudu membasuh pakakas. Itu lain pulang. Tapi kalau pada bahasa pakakas itu dibasuh wudu juga ngarannya pada bahasa. Kalau pada syariat, pada agama kada termasuk. Karena ada anggota-anggota tertentu nang dibasuh, nang bisa disebut wudu itu. Biniyatin makhsusatin dengan niat tertentu. Ala wajihin maksus atas rupa yang tertentu juga. Artinya cara membasuhnya itu kayak apa? Ada aturannya dalam syariat. Ini nang kayak bebinian, asal basuh aja, muha, make up kada hilang, gincu kada hilang, salan itu ada sah buntungai. Apalagi ba kili sakilan tabalnya apa? Wah ini bebinian be-make up kandal-kandal, tabal-tabal, kayak pantol kan apa tuh? Baudunya nang perlu benar diitihin itu, pula kemana kandal make up, kandal gincu, tulis kaning memanjang sekilan. Tapi baudu nah aja asal gusuk, asal basuh karena hilang make up unda aja. Salah nih toh kades sah. Karena ada aturannya dalam agama, cara membasuh muhan itu kayak apa. Cara membasuh rambut ada juga aturannya. Nah rambut panjang tuh, kawalah membasuh rambut. Ini rambut panjang misalnya sampai inggit bahu, kulir benar, marusak jambul, baksi betetang hari baksi. Sekali baudu kan rusak jambul unda aja. Jadi disapu di rambut nang di sini di bahu, wadah sah. Dalam mazhab Syafi'i, baudu itu memang asal tasapu haja rambut, tapi rambut nang masih di lingkup kepala. Amun rambut di luar kepala, apalagi rambut inggit burit. Rambut inggit burit panjangnya dibasuh, rambut nang asal rambut saja dibasuh nang di burit nih toh, ada sah. Jangan basuh buritnya sekali. Jadi ada aturan. Jadi penting benar mengaji masalah udu nih, penting benar nih pas nih. Itu bebinian no maning bener bini nang make up nang kandal tabel nih tuh. Karena sampai aja tuh babnya tuh. Mal farqu bainal wadhu'i wal wudhu'i. Apa perbedaan antara wadhu dan wudhu? Nah ini kehebatan bahasa Arab lah. Mal farqu, apa perbedaan bainal wadhu'i, antara wadhu wal wudhu'i dan wudhu.
Wadu wudu, wadu wudu. Al-wudu'u bermula wadu bi fathil waw dengan fathah waw. Ismun yaitu nama, lima il wudu'i bagi banyu wudu. Jadi ini banyu saking kita wudu tuh bahasa Arabnya wadu. Wa ammal wudu'u adapun wudu bi dhammil waw dengan dhammah waw. Ismun lil fi'li nama bagi gawiannya, ngaran atau sebutan bagi perbuatannya. Nah jadi kalau wadu banyunya nih toh banyu sagan diuduakan toh tu wadu bahasa Arabnya. Kalau wudu gawiannya kita membasuh muha, kita membasuh tangan, kita menyapu kepala, kita membasuh betis. Nah itu wudu. Fadlul wudu'i keutamaan berwudu. Fadlul wudu'i keutamaan berwudu. Warada anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala, mendatang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala bahwasanya Nabi bersabda, la yusbighu abdun tidak menyempurnakan seorang hamba al-wudu'a akan udunya illa melainkan ghufira lahu diampuni bagi si hamba ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara sesuatu yang terdahulu dari dosanya wa ma ta'akhkhara dan sesuatu yang terkemudian. Dosa-dosa kecil seorang hamba baik nang tadahulu atau nang akan datang nang belum digawinya lagi diampuni Tuhan asal wudunya sempurna. Asal wudunya sempurna. Nah kesempurnaan wudu itu kayak apa? Nang rukun-rukunnya digawe jelas tidak, nang sunat-sunatnya digawe, nang makruh-makruhnya ditinggalkan. Ini ada selain nang menggawe nang rukun itu ada sunat dalam berwudu apa? Mati di sini kena di kitab ini jelas dikupasakan sidin sunat sebelum masuk ke rukun wudu apa? Sunat ketika membasuh muha apa-apa, sunat wudu nang ada dalam ketika membasuh tangan apa, sunat wudu nang ada ketika menyapu kepala, sunat wudu ketika membasuh betis, bahkan sunat wudu ketika selesai pekerjaan wudu. Jadi sini lengkap dijelaskan di kitab ini. Sunat sebelum masuk ke rukun, kemudian sunnah-sunnah yang ada dalam setiap rukun-rukun wudu, anggota-anggota wudu, kemudian sunat ketika selesai mengerjakan wudu, kemudian nang makruh-makruhnya juga. Nah bila kau menggawin itu dosa nang terdahulu, dosa nang terkemudian, nang belum digawi lagi dosanya sudah dijanji Tuhan diampuni, diampuni. Wa qala aidan bersabda Rasulullah, as-salatu khairu mawdu'in, sembahyang itu khairu mawdu'in, sepaling baik yang dihantarkan. Artinya sepaling baik nang disyariatkan, sepaling baik yang diperintahkan itu sembahyang. Sembahyang rukun
Islam tuh ada 5. Ya kalau nah dalam sembahyang itu ada kalimat 5 rukunnya tuh nah ada dalam sembahyang. Dalam sembahyang tuh ada syahadat, bahkan syahadat termasuk rukun qauli. Bila kada bersyahadat kada sah sembahyang kita, dimana ketika tasyahud akhir itu syahadatnya itu masuk ke rukun qauli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nang rukun qaulinya nitu wawunya nitu nang anu nih. Jadi kalau asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah itu sah sembahyang. Tapi bila wawunya tertinggal nang termasuk rukun qauli selain nang panjang tadi nang perlu diperhatikan. Kalau wawunya tertinggal sekalipun asyhadu disebut kadesa sembahyang kita karena tertinggal rukun qauli. Nya rukun qauli dalam sembahyang itu ada 3, yaitu rukun qauli dalam sembahyang itu pertama takbiratul ihram, Allahu akbar. Rukun qaulinya itu tuh Allahu akbarnya. Perkara mengangkat tangannya sunnah aja. Jadi kalau misalnya Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim ada Bapak. Nya nang rukunnya nito Allahu akbarnya nito. Kalau mengangkat tangannya itu sunnah. Satu rukun qauli itu. Nang kedua Fatihah rukun qauli. Arti rukun qauli itu nang kita ucapakan. Tak tinggal sebiji huruf aja kada sah sembahyang kita. Fatihah tuh tak tinggal sebiji huruf aja sembahyang kita kada sah. Karena rukun qauli. Kemudian lagi rukun qauli juga tasyahud akhir. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Nah, sampai nang syahadat itu. Nah, jadi nang di syahadat itu nang di syahadat nang perlu diperhatikan wawunya itu. Nah, itu masuk rukun qauli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah atau wa anna muhammadar rasulullah. Kada Bapak tak tinggal asyhadunya. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Asa ada wawunya ha. Tapi kalau nang asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah wawunya tak tinggal batal sembahyang. Batal sembahyang. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah kayak orang azan. Ada sah enggak? Karena tertinggal waw. Kalau di azan jangan dibuati waw, di kamat jangan berbuat wawnya. Ini kalau lajuan Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah berbuat waw tawakan orang. Kemudian lagi rukun qauli juga nang keempat baca salawat lawan nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu nang rukun qaulinya nang wa ala ali sayyidina Muhammad itu sunat aja lagi sampai hamidum majid. Kemudian rukun qauli lagi salam pertama. Jadi 5 dalam sembahyang itu rukun qauli. Salam pertama assalamualaikum warahmatullah. Nang rukunnya tuh salamnya itu kalau masalah manuleh itu sunat. Jadi kalau manuleh itu nang sunnahnya itu assalamualaikum warahmatullah. Jadi kumnya itu mulai assalamualaikum. Jadi mulai kum ini sudah di sini. Assalamualaikum warahmatullah. Hanyar boleh kakan ulang asine. Nah itu nang rukunnya nih nang wajib nang pertama nih ta. Boleh kakan ulang. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, salam kedua itu sunat aja hukumnya. Salam kedua itu sunat aja. Cuma yang mesti diperhatikan bagi jemaah ketika salam itu posisi dada
karena ini masih dalam sembahyang tetap menghadap kiblat. Nah, amun tagisir dari arah kiblat batal. Assalamualaikum. Nah, kita ini masih dalam sembahyang. Kita masih dalam sembahyang. Assalamualaikum. Nah, tegarak berarti kita kada menghadap kiblat lagi. Maka sembahyang itu wajib menghadap kiblat mulai takbir sampai salam. Nah, ini kadang-kadang orang Assalamualaikum warahmatullah. Ini tegarak sudah nah. Ada nang Assalamualaikum warahmatullah. Barawaan lawan di belakang napa kabar? Besi siritan nang di belakang. Nah. Jadi dalam sembahyang itu ada syahadat. Kenapa sebenarnya disebut khairu maudhu, sepaling baik yang dihantarkan, sepaling baik yang diperintahkan, sepaling baik yang disyariatkan itu sembahyang. Dari 5 rukun Islam, sembahyang itu nang paling utama. Kenapa? Kesyahadat ya. Dalam sembahyang ada syahadat. Ya kada? Dalam sembahyang ada syahadat. Yang kedua, apa? Dalam sembahyang ada puasa. Dalam sembahyang ada puasa. Orang sembahyang puasa kada? Hah? Boleh sambil sembahyang bawa makan? Hah? Sambil sembahyang bawa makan? Ada boleh. Jangankan bawa makan nang ambil di wadah di piring, ada tas salah-salah di salah-salah gigi ini ada makanan. Sisa-sisa makanan aja sambil sembahyang, sambil menari bacaan imam, mengunguit ke gigi. Ada napa? Nih nang sisa makanan tadi, ada sisa makanan tadi nah. Sebiji atau setengah biji atau saperapat biji. Asa sayang ya. Baka saruan tadi kada ditaguk. Taguk kae nang setengah biji nasi tadi. Batal sembahyang. Haratan sembahyang. Batuk malatuk. Hibak dahak di muntong. Dalam muntong nih hibak. Taguk. Asa pintol. Batal sembahyang dah. Batal sembahyang. Mbah bang ya Pak, maka di salah-salah, maka ini takana sab pertama atau sab kedua, kayak apa? Keluar ngalih, ludahkan, maludahkan jangan ke muka karena imam, jangan ke lantai masjid, sariki kaum, ludahkan ke kantong baju. Nah, ini gunanya kantong. Nah, kenapa orang mau penjahit itu mulahkan kantong baju nih? Ada segan duit kada? Sembahyang tuh guru sakumpul mun kawa jangan sangu duit. Mun kawa. Ini kantong bajunya ada nah, diulahkan tukang jahit. Jadi bila batuk kita kada kau baludah, hartan sembahyang ditaguk batal, apalagi hartan puasa batal juga puasanya. Ludah kan? Atau kamu kana kah? Paribasanya hibak lawan dahak di kantung ini ada bapak. Ada najis juga, dahak tuh ada najis juga. Cuma rigat. Cuma ada najis, dibedakan najis dan rigat tuh lain. Di sembahyang ada zakat. Mana zakat? Sembahyang ada zakat. Zakat itu apa? Menyebarkan apa? Kebahagiaan kepada orang lain. Dengan kita beri zakat orang bahagia, dengan kita beri zakat orang senang. Nah, dalam sembahyang itu ada ucapan assalamualaikum, salam sejahtera, salam kebahagiaan.
atas kalian wahai kaum muslimin muslimat. Nah, jadi salam itu adalah perwujudan daripada tujuan zakat. Kita membagi zakat itu sekira orang sejahtera. Nah, iya kita mendoakan assalamualaikum itu dalam sembahyang itu kita niatakan bila kita memberi salam tuh assalamualaikum. Bila ke kanan memberi salam tuh kita niat kepada seluruh kaum muslimin muslimat yang ada di kanan kita sampai ke ujung dunia sana. Perkara sampai kada sampai Allah urusannya itu niat kita dulu. Daripada bangsa jin, bangsa malaikat, bangsa manusia yang ada di kanan kita. Karena ke kiri gitu pulang niat memberi salam kepada kaum muslimin muslimat berataan daripada bangsa manusia, bangsa jin, bangsa malaikat. Karena hidup kita nih kada sorangan di alam semesta nih. Ada malaikat nang mendampingi kita, ada jiwa bangsa jin yang selalu ada bersama kita. Dan bangsa jin itu sama kayak kita juga, mereka akan terganggu dengan apa-apa nang kita manusia merasa terganggu. Kayak kita misalnya berbuang sampah ke rumah orang, sarik orang. Nah, kita nih membuang nang kada baik di tempat, di tanah-tanah kosong, di mana-mana itu tuh ada orangnya. Kenapa Nabi itu melarang kita bakamih itu nah? Jangan sembarangan bakamih lubang-lubang samut, dan Nabi jangan dikamihi di situ. Kalau ada orangnya, kada bangsa jin begana di lubang itu buan samutnya dulu. Ada lubang-lubang di tanah kamihi, ada lubang di tanah kamihi. Musiah nih tuh tak karena kediaman buhan jin lubang-lubang nih tuh katiknya pakakas. Lalu ganal lain nang kayak tiwadak. Ada nih tuh tak sembarangan bakami, ada lubang kami, Dia saya jadi bangkak ganal, ada kau bakami. Coba aja bila ada percaya. Nabi menangati, Nabi itu tahu bang, Nabi itu melihat. Jadi Nabi itu mengarahkan lawan kita jangan sampai terjadi kayak itu. Ini membuang nang bakas-bakas nang apa, nang kada baik di pembarang, sarik orang. Ini buah nang santri-santri nih hati-hati, baik santri putra, santri putri lah hati-hati. Hati-hati tarai. Karena bila napa-napa terjadi paguruan nang abut. Wala yuhafidhu 'alal wudhu. Jadi sembahyang tadi ada puasanya, yalah. Sembahyang tuh ada zakatnya. Sembahyang itu ada hajinya. Nah, menggerang haji tak menghadap Ka'bah lah. Nah, sembahyang kita menghadap apa? Sembahyang kita menghadap Ka'bah, menghadap Baitullah. Jadi ada dalam sembahyang itu tuh semuaan. Jadi sembahyang itu sepaling baik nang disyariatkan sudah. Wala yuhafidhu 'alal wudhu'i illa mu'min, dan tidak bisa memelihara atas wudhu kecuali orang yang bujur-bujur beriman. Orang toh menjaga wudhunya
itu semakin kuat keimanannya. Orang tuh menjaga wudunya itu semakin terjaga keimanannya. Bahkan orang yang menjaga wudunya itu akan selalu dijaga oleh Allah Ta'ala dari hal-hal nang kada diinginkannya. Ujar Tuhan berfirman, idza asabatka musibah wa anta min ghairi wudu fala talumanna illa nafsak. Apabila menimpa akan kamu satu musibah ikam haratan kada baudu, fala talumanna illa nafsak, jangan engkau celak kecuali diri engkau juga. Jangan engkau salahkan kecuali diri engkau. Jadi bila orang tuh baudu dijaga Tuhan. Bila orang tuh baudu dijaga Tuhan. Ada di beberapa itu Gusti Badri Imran ngaran sidin, Allah yarham, almarhum sidin. Ada tuan guru, ada sidin tak? Ada tuan guru, ada ulama nang bebulang, bejubah ada. Tapi keilmuan sidin diakui guru sekumpul. Di pengajian nang besar nang puluhan ribu tuh guru sekumpul berkisah tentang sidin. Sidin masih hidup disambat guru sekumpul. Gusti Badri aja. Napa laduni di guru sekumpul? Laduni. Napa amalan sidin? Sekalinya bila batal baudu itu aja. Batal baudu. Itu termasuk pintu laduni juga. Bila hendak dapat ilmu laduni, bila batal baudu, lakas dapat ilmu. Termasuk ladun itu pahaman nang guru tuh ada menjelaskan, ikam baca kitab pahaman itu nang kadada dalam penjelasan guru itu laduni itu. Laduni. Wa qala aidan, berkata baginda Nabi, man tawaddaa, barang siapa berwudu, fa ahsanal wudu'a, maka dia membaguskan akan wudu, kharajat khatayahu, keluarlah kesalahan-kesalahannya, min jasadihi, daripada jasadnya, hatta takhruja, sehingga keluar itu kesalahan, min azfarihi, daripada kuku-kukunya. Jadi jangan sampai dihalangi tempat keluar kesalahan itu dari kuku. Jadi jangan sampai di kuku ini ada penghalang-penghalang. Karena itu kuku tuh jangan sampai panjang. Apalagi nang sampai nang hirang-hirang di bawah kuku itu. Itu termasuk tempat nang dikatujui jin dan syaitan bersarang di sana. Jadi bila ada kuku panjang, kuku tuh panjang, ada hirang-hirang di situ juga, itu katujuh syaitan bersarang di situ, katujuh syaitan bersarang. Apalagi nang di ada nang kuning-kuningnya di bawah kuku tuh. Hatta takhruja min adfarihi. Mas'alatun, ay hadhihi mas'alatun, ini satu masalah. Ma huwal mujibu lil wudu, apa yang mewajibkan bagi wudu. Al hadatsu, berhadaskah, amil qiyamu ila shalah, atau mendirikan kepada sembahyang. Al mu'tamadu, mu'tamad daripada jawabannya, annal mujiba, bahwasanya mewajibkan berwudu, huwal hadatsu, itu adalah hadas. Wa anna rab al hadasi, bahwasanya menghilangkan hadas, syartun, itu menjadi syarat, li sihhatis salati, bagi sahnya sembahyang.
Wa ammal qiyamu ila sholati, adapun melaksanakan kepada sembahyang, pasyartun, maka itu syarat li fauriyatil wudu, bagi menyegerakan wudu. Jadi kalau kita sudah kalau sembahyang isya, nah lalu kita batal, napa nang menyuruh kita berwudu? Apakah hendak sembahyang? Ada, kita sudah sembahyang. Nah karena hadas tadi. Hadas itu sesuatu yang maknawi nang kada ada bandanya, tapi ada ketika kita batal wudu. Jadi nang mewajibkan wudu itu karena hadasnya itu. Amun hendak sembahyang bang, nah itu menjadi syarat bagi menyegerakan wudu. Ketika kita hendak sembahyang, maka kita harus menyegerakan wudu kita, karena bila kita kada berwudu, kita kada kawa sembahyang. Nah, kemudian furudul wudu, pardu wudu, atau ujar orang rukun wudu. Nah, kita masuk ke pembahasan rukun wudu. Syair. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Khabbiri ya Musaima an mawara عاشقا شكل
وسيمان المغرشد والآن المغرشد والآن قمريا وسيمان قمريا وسيمان المغرشد والآن المغرشد والآن قمريا وسيمان قمريا وسيمان المغرشد والآن المغرشد والآن قمريا وسيمان قمريا وسيمان المغرشد والآن المغرشد والآن بيان لي بيان بغرامي قال مع الشيخ جمالا بيان لي في غرامي قال مع الشيخ جمالا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة أنا خبريا وسيمان خبريا وسيمان عن مغرشد والآن عن مغرشد والآن خبريا وسيمان خبريا وسيمان عن مغرشد والآن عن مغرشد والآن ميال بعرامي قال مع الشيخ جمالا ميال في غرامي قال مع الشيخ جمالا يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة أنا خبريا وسيمان خبريا وسيمان عن مغرشد والهان عن مغرشد والهان خبريا وسيمان خبريا وسيمان عن مغرشد والهان عن مغرشد والهان Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif Sayyidina al-Imam Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumi. Waqad haballahu subhanahu hadhil ummata, sungguh memberi Allah hadhil ummata, akan ini umat, bimazidit ta'addubi, dengan kelebihan beradab, wa qurbi manazilihim, dan dekat tempat mereka, ghayat taqarrub, akan kesudahan kedekatan dengan Allah. Wasammahum fit Taurati, Allah memberi nama akan mereka dalam Taurat Safwatar Rahman, pilihan daripada Tuhan yang Maha Penyayang.
Itu Safwatar Rahman ini gelar umat Rasulullah di kitab Taurat. Wafil Injil, dan pada kitab Injil umat Rasulullah itu disebut hulamaa, yang penyantun, kada lakas penyarikan. Ulamaa, alim-alim, lawan Tuhan tuh banyak nang ma'rifatnya, banyak nang jadi aulia-aulia besar. Abrara, orang nang selalu berbuat bakti lawan Tuhan. Atqiya'a, orang nang takwa lawan Tuhan. Ini umat Rasulullah aja ini, lain nabi. Ka'annahum minal fiqhi, seakan-akan umat Rasulullah minal fiqhi, daripada fiqih, pahaman tentang syariat Allah nih. Ka'annahum, seolah-olah mereka ambiya'u, para nabi. Ada hadis Nabi, ulama ummati ka'ambiya'i Bani Israel. Ulama dari kalangan umatku seperti nabi dari kalangan Bani Israel. Bahkan ulama umat Rasulullah itu diberi Allah anugerah karamat-karamat, mukjizat dari para nabi terdahulu tuh bisa menjadi karamat bagi umat Rasulullah. Ya, dikisahkan ada riwayat seorang Nasrani berdebat dengan orang Muslim. Ujar si orang Kristen nih, Nabi Isa nang dianggap buhannya Tuhan, Yesus toh, jabuan Kristen dah. Itu aja lebih hebat daripada Nabi Ikam, lebih hebat daripada Muhammad Nabi Ikam. Ujar orang Kristen nih. Kenapa ngerang? Karena Nabi Isa tuh sesuai dalam Al-Quran bisa menghidupkan orang mati. Jadi wajar aja kami orang-orang yang pengikutnya menganggap anak Tuhan nih. Ujar orang Kristen nih. Mun Muhammad Nabi Ikam adalah menghidupkan orang mati. Memang sebenarnya ada kan, cuma kada disebut. Kayak menghidupkan kayak Abdullah, Abbasidin, Aminah, Mama Sidin, dihidupkan Allah Ta'ala dah untuk masuk dalam golongan umat Rasulullah. Walaupun Abdullah dan Aminah itu selamat karena meninggal dalam patrah masa belum ada Rasul. Rasulullah belum diutus kalau dah. Sayyidah Aminah, Sayyidina Abdullah wafat kalau, dan Sayyidina Abdullah, Sayyidatina Aminah itu beriman lawan Allah. Cuma nabinya itu masih umpat syariat Nabi Ibrahim. Nah, untuk menyempurnakan nikmat mereka dalam surga, lalu Allah menghidupkan lagi Abdullah, menghidupkan lagi Aminah agar menyatakan keimanannya dengan bersyahadat di hadapan Rasulullah. Tapi riwayat ini bagi orang-orang nang artinya nang kada tapi percaya dengan kaum sufi bisa mendustakan, dipadanya hadis palsu lah apalah. Tapi bagi kalangan sufi, riwayat dihidupkannya abah Rasulullah, dihidupkannya ibunda Rasulullah sebagai mukjizat bagi Rasulullah itu adalah sahih dengan jalan kasyaf mereka. Jadi orang-orang sufi dengan kasyafnya menyatakan bahwa hadis tentang dihidupkannya ayahanda dan ibunda Nabi itu adalah sahih secara jalur kasyaf. Adapun Nabi Isa menghidupkan orang mati itu di Quran ada, wa uhyil mauta biiznillah, dan aku bisa menghidupkan orang mati dengan izin Allah, ujar Nabi Isa. Nah, berdebatlah seorang Kristen dan orang Islam tadi. Kebetulan lewat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani.
Lalu mendengar perdebatan itu, ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, ada perlu ikam membanding Nabi Isa dengan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikam tunjukkan aja nah kubur mana ikam hendak kuhidupakan. Aku ni nah ada usah Nabi kami, aku haji sebagai umat sidin dengan izin Allah kau menghidupakan. Ujar si Abdul Qadir Jailani nih, cari tunjuk mana kuburannya. Nah, tunjuklah kuburan nang tuha. Lalu ujar si Abdul Qadir Jailani, kalau Nabi Isa hendak menghidupakan orang mati kayak apa? Artinya bangun hiduplah engkau dengan izin Allah. Qum biiznillah. Bangunlah engkau dengan izin Allah. Nah, ada si Abdul Qadir Jailani, qum biizni. Bangunlah engkau dengan izinku. Maka kuburan tadi bergetar, belah bepuat nang orang dalam kubur nita. Napa mati nang bangunlah engkau dan izinku? Aku siapa nggarang? Aku siapa? Orang wali ini kadang nang aku mana? Aku nang ditolong Allah. Orang hilang sudah pada pandangan si wali, pada pandangan Syekh Abdul Qadir Jailani, aku tuh sudah kada ada lagi. Samuaan tuh kehendak Allah. Samuaan itu kenyataan dari kudrat iradat Allah. Jadi aku siapa nggarang? Aku nang ada dalam rahasia. Al insanu sirri wa ana sirruh. Jadi aku tuh kada sembarang aku nang mana? Aku nang ditolong Allah. Jadi kada nang memandang aku nang ini kada. Nang kau mau ucapkan aku tuh siapa? Allah. Maka aku siapa? Aku Allah juga hakikatnya. Nah itu. Jadi jangan dianggap Syekh Abdul Qadir Jailani bersuara nang kaya itu lalu dianggap sidin hendak jadi Tuhan, kada. Sidin dalam pandangan sidin itu nah sidin itu kada ada lagi. Nang ada hanya kenyataan daripada perbuatan Allah, kenyataan dari kudrat iradat Allah. Semua anak ada di alam semesta ini adalah kenyataan daripada af'al Allah. Nah itu. Jadi ada usaha nang berpikir macam-macam tentang ucapan daripada Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Akhirnya apa? Orang Nasrani tadi masuk Islam. Masuk Islam, memandang kayak ini aja nah artinya hanya umat Rasulullah nang mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sedemikian hebat karamatnya. Kau menghidupkan orang mati. Kau menghidupkan orang mati. Lalu masuklah si orang Karisin tadi dalam Islam. Ada Habib Umar bin Hafidh sidin ditelepon oleh murid sidin balapor bahwa abah meninggal sudah. Nah jadi di rumah sakit ini sudah datar nih, jantung tuh ada di nang alat nang dipasang di nah menunjukkan kada ada lagi roh, rata sudah sih balapurai nah anak nih kanu Habib Umar pada kuitan meninggal. Dia Habib Umar kada mati, kada tutup sidin telepon sekalinya nang andat pendeteksi tadi nah banu pulang nah begaris pulang banu menunjukkan tanda kehidupan asa rata susu gitu. Ini nang ujar ulama tuh nang hadis kudusi, ya abdi ati'ni utika, hai hambaku. Ini kepada umat Rasulullah aja nih keyakinannya luar biasa, anugerah nang kayahan kayak mukjizat bubuhan nabi-nabi Bani Israel nih. Ujar Tuhan, ya abdi hai hambaku ati'ni, taati ulihmu akan aku, utika niscaya aku taat lawan ikam. Ini Allah Ta'ala nih berseru, hai hambaku taatlah kalian lawan diaku,
bila ikam taat lawan aku, uti ka aku taat lawan ikam. Namanya aj'al idza qulta li syai'in kun fayakun. Aku akan menjadikan bagi engkau apabila ikam bersuara kun jadi fayakun, maka akan terjadi. Jadi bila buan wali itu hendak, itu sudah kehendak Allah. Bila buan wali itu hendak, berarti itu kehendak Allah. Nah, ini kehebatan umat Rasulullah. Fal fadlul ladzi u'tiyathu hadhil ummah an-nurul ladzi bihin kashafal ghitha an qulubihim hatta saratil umuru lahum muayyanatan. Maka anugerah, fal fadlu, maka bermula anugerah, alladzi utiyathu hadhil ummatu, yang diberikan akan itu anugerah, hadhil ummatu, akan ini umat, an-nuru, yaitu nur, cahaya, alladzi bihin kasyafal ghitha'u, yang dengan cahaya itu tersingkap tutupan, an qulubihim, dari hati mereka, hatta saratil umuru, sehingga jadilah perkara, lahum, bagi mereka umat, muayyanatan, nyata. Bahkan alam akhirat nang gaib aja bagi sebagian umat Rasulullah nang dapat cahaya itu nyata, kalihatan. Perkara akhirat kayak surga nyata. Seperti Habib Abdurrahman Segap, sidin itu 30 tahun kada guring. Takuni orang kan apa pian kada kau guring, wahai imam, jesidin kayak apa kau hendak guring, bila aku berbalik ke kanan melihat surga, bila aku berbalik ke kiri melihat neraka. Itu Imam Abdurrahman Segap. Karena itu sidin itu menyibukkan waktu sidin itu dengan Quran 8 hatam setiap hari dan malam. Jadi siang 4 hatam, malam 4 hatam. Jadi guring tuh nang duduk satu tumat aja sih deh, ibadat. Bini sidin banyak tah, anak 13, anak sidin 13, dan semuaan jadi wali. Semuaan anak Imam Abdurrahman Segap itu wali, 13 orang anak sidin itu wali-wali. Bahkan di antara ujar sidin, paling rendah makam, paling rendah martabat daripada anak sidin 13 ini toh, paling rendah itu makamnya, martabatnya seperti Imam Junaid Al-Baghdadi. Siapa kada kenal Imam Junaid Baghdadi? Ada nang kisah Imam Junaid ini hendak menyeberang laut. Jadi kapal kada ada karena lain arinya. Jadi kayak apa jenang murid ikam baingkot ka bajuko ja Junaid, ja Imam Junaid, ikam sebut ngaranku, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Nah, berjalan di laut, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid, berjalan di laut. Amalannya ya Junaid aja tuh. Bakawa berjalan di banyu, jangan kan sungai, laut sebaringnya. Bila nak coba kayaknya mbah ini turun ke sungai, ya Junaid, ya Junaid. Di tengah laut ada iwak melacung sut ke atas, lumba-lumba kah, iwak talang kah, iwak nangapa kah tuh meluncat di hadapan. Takajud orang ahli zikir, takajud. Asal ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Di tengah laut ada iwak meluncat di hadapan. La ilaha illallah. Mencuruk manoh nih, takat apa? Tenggelam ke dalam laut. Jadi dia Imam Junaid, sebut lagi ngaranku, ya Junaid. Maksud dipul pulang. Nah, hebat kala. Jadi sampai ke seberang laut jeneng murid
Harat Allah Ta'ala kah? Harat guruku kah? Ketika kau menyebut ya Allah, la ilaha illallah tenggelam. Ketika menyebut ya Junaid, kau berjalan di banyu. Betakun nanya harat pian kah? Guru harat Allah Ta'ala kah? Jadi dia Imam Junaid berkata, karena ikam ketika menyebut nama Allah, ikam masih tadinding, masih tahijab. Lalu dengan ikam bertawassul kepadaku, minta kepada Allah agar kau berjalan di banyu dengan menyebut ngaranku ya Junaid, dengan aku nang menghubungkan kepada Allah. Nah itu amun langsung ke Allah kada sampai karena tahijab, tadinding masih. Tingginya martabat Imam Junaid. Ternyata Imam Abdurrahman Segaf punya anak 13. Sidin itu punya anak 13. Nang paling rendah aja martabat anak Sidin itu seperti Imam Junaid tadi. Cuma nang masyhur anak Sidin itu nang masyhur Imam Abu Bakar Sakran dan Imam Umar Muhdar, nang masyhur. Jadi Imam Umar Muhdar itu di Tarim tuh terkenal ngaran Sidin tuh model jadi gagayaan aja selama Sidin hidup tuh. Misalnya orang naik ke atas pohon, lalu betajun mulai pohon tuh, ya Umar Muhdar, tabur ke atas pohon ke bawah, selamat. Naik ke atas gunung, nah betajun mulai gunung tuh ke bawah, kadang nang turun berjalan lagi betajun, ya Umar Muhdar, sampai ke tabing selamat. Nah, itu karamat Umar Muhdar tuh. Coba ikan aja naik ke atas masjid nah, ya Umar Muhdar. Hibatnya wali-wali dari umat Rasulullah nih kan kayak itu. Hibatnya lah. Jadi sampai surga neraka aja jadi kenyataan kau dilihat oleh bubuhan Sidin. Qul innal huda hudallah ayyuta ahadum mithla ma utitum. Katakan hai kekasihku Muhammad, innal huda sesungguhnya petunjuk, hudallah yaitu petunjuk Allah. Ayyuta ahadun bahwa didatangkan seseorang, mithla ma utitum seumpama sesuatu yang didatangkan akan kalian. Kalian para nabi, terserah Allah Ta'ala, terserah Allah Ta'ala. Dua nabi diberi Tuhan anugerah apa? Tadi menghidupkan orang mati. Bubuhan wali dan umat Rasulullah pun ada. Bubuhan nabi diberi Allah kasyaf. Bubuhan wali pun diberi Allah Ta'ala daripada umat Rasulullah ini kasyaf. Bahkan kasyafnya umat Rasulullah ini kadang-kadang tuh menembus zaman, artinya ratusan tahun nanti jadi kenyataan. Seperti Fakih Muqaddam Sidin berkata, ketika Sidin berjalan di Tarim itu, lalu Sidin menghentakkan kaki di Tarim, berjejak di Tarim, tak berjejak. Nah lalu ujar Fakih Muqaddam, kayaknya di tanah begini nih akan ada satu pesantren yang akan melahirkan ribuan para wali-wali Allah Ta'ala. Nah mendirikan pesantren ini siapa? Keturunanku di Fakih Muqaddam. 500 tahun orang lebih sepeninggal Fakih Muqaddam, sepeninggal Imam Fakih Muqaddam, kurang lebih 500-600 tahun sesudah Fakih Muqaddam wafat, ada seorang zuriat Sidin namanya Imam Abdullah Asy-Syadzili mendirikan satu pesantren disebut Rubat Tarim. Nah di situ Sidin mencetak kurang lebih 13.000 para aulia yang punya karamat hidup-hidup dari Rubat Tarim, 13.000. Dan itu bukan ulama
Dan ulama-ulama yang ada ini rata-rata sekarang ulama-ulama besar ada nih seperti Habib Umar bin Hafiz, Syekh Muhammad Maliki, sanad keilmuan mereka rata-rata tersambung kepada Imam Abdullah Asy-Syafi'i pendiri Muqaddam. Itu sudah digambarkan Faqih Muqaddam 600 tahun sebelum Sidin wafat. Luar biasa, luar biasa. Tahajud bin ni'mah. Belum ada bertamu seseorang, lalu orang tadi berkisah sekitar 30 tahun si jenang berkisah berdepan seseorang nang mana 30 tahunan orang tuh lewat di daerah Bugin sini. Wah, ini orang yang berkisah nang sidin itu tuh ada orang menyambat, orang tuh lewat di Bugin sini. Lalu si orang tadi menyambat di Bugin itu banyak gedung-gedung. Jadi ada sementara 30 tahun loh, kayak begini, ulun datang ke sini majelisnya ini 2014, kiri kanan masih padang geta, ini 30 tahunan sudah ada namanya banyak gedung-gedung, banyak bangunan-bangunan. Kenyataannya apa? Alhamdulillah tuh di Sandrian gedungnya tingkat 3. Alhamdulillah. Dalam tahap penyelesaian lagi tuh ada 2 gedung tingkat 3 di situ. Almarhum Guru Simpan Sugaratu ada menyambat di Sugarang kita ada pesantren. Sini juga menyambat dia. Tahun ini belum lulus, arwah belum ada kan begitu suara. Jadi alhamdulillah pesantren ini sudah ada namanya pun jauh sebelum ada begini. Artinya bukan mungkinnya yang kita bicarakan itu, bukan pesantrennya yang kita panggil ini, tapi ulama yang dibukakan hati itu kau melihat itu luar biasanya itu. Pesantren ini sudah ada Guru Simpan Laos meninggal, tapi dia sudah menyebut kehebatan ulama dari kalangan umat Rasulullah ini. Kalau berkata mereka, wal yaqinu yatafawatu ala 3 maratib. Yakin itu yatafawatu ala 3 maratib, bertingkat-tingkat. Yakin itu bertingkat-tingkat. Ala 3 maratib, atas 3 martabat. Pertama ilmul yaqin, yang kedua wa ainul yaqin, yang ketiga wa haqqul yaqin. Bahkan ada yang mengatakan yakin itu terbagi kepada 4. Yang keempat apa? Kamalul yaqin, kesempurnaan yakin. Nah, itu jadi kita tuh di mana tingkatan yakin kita? Apakah masih di ilmul yaqin, ataukah di ainul yaqin, ataukah di haqqul yaqin? Yang keempat kamalul yakin, kenapa ada disebut? Karena itu martabatnya para anbiya, para nabi-nabi, yakin mereka sudah sempurna. Belum kita umat Rasulullah ini sampai ke haqqul yakin, luar biasa benar sudah. Paling tidak ilmu yakin. Yang pertama syukur sudah ilmu yakin. Apalagi kalau ke ainul yakin, apalagi sampai ke haqqul yakin. Ini yang paling
Anu sudah maksimal bagi umat Rasulullah ini dari kalangan para aulia sampai ke hakul yakin. Kalau nang keempat kamal yakin itu martabatnya para anbiya, para nabi. Fa ilmul yakin, maka bermula ilmu yakin maka min tariqin nazari wal istidlal, sesuatu yang adalah keyakinan itu dari jalan nazar berfikir wal istidlal dan mencari dalil. Bila masih berpikir, masih mencari dalil, timbul yakin karena dalilnya si anu, maka itu ilmu yakinannya. Contohnya ini aja. Ini masih baru melihat lagi, masih karena dalil aja, cuma yang ada melihat lagi lawan barangnya. Contoh, ujar orang Ka'bah itu segi 4, warnanya hilang. Kita ada pernah melihat Ka'bah? Nah, kita ada pernah melihat Ka'bah? Tidak ada TV, tidak ada HP, tidak ada apa-apa. Kita ada pernah melihat Ka'bah. Lalu ada orang nang datang dari Makkah, datang berhaji, datang berumrah, Mahabharata lawan kita. Ka'bah itu segi 4 dan warnanya hiram. Kalau punya, karena Mahabharata orang kita percaya, ini nazar kita itu pikirnya, itu pikir orangnya nih kepercaya, orangnya nang ini kada suatu dusta, kada suatu marapoti aku. Sini pulang datang di Makkah, sini datang di Makkah berhaji berumrah, Mahabharata kita Ka'bah itu segi 4, Ka'bah itu warnanya hilang. Kalau punya percaya kita, dan itu sampai kepada yakin, seandainya ada orang berhabar, ujar orang Ka'bah itu lucu, ada percaya kita. Ujar orang berhabar Ka'bah itu segitiga, ada percaya kita. Kayak ini sampai ke tadi asal kita ilmu tadi kita tahu dari habar orang. Lalu dari tahu itu karena memandang nazar kita berpikir, karena Mahabharata itu orangnya dipercaya, sini pulang bisa datang di Makkah. Lalu tahunnya kita tadi berbuah keyakinan, nama Mahabharata sini bujur-bujur yakin kita, bujur-bujur percaya kita. Nah, berarti kita sampai kepada martabat ilmu yakin. Karena masih nazar berpikir, karena Mahabharata dia ini orangnya ada seorang rambut dia, orangnya ada seorang dia. Nah, tapi kita belum melihat dari Ka'bahnya, kita belum melihat dari dalam Ka'bah. Itu masalahnya. Jadi kita ini ilmu yakin aja. Allah wujud, Allah kudrat, Allah Ta'ala maha berkehendak. Kita yakin Allah Ta'ala itu ada. Kita yakin Allah Ta'ala itu maha melihat lawan kita. Kita yakin Allah Ta'ala maha mengetahui dengan perbuatan kita. Di mana? Karena guru-guru menyampaikan, kita percaya lawan guru kita. Karena disampaikan sini itu Quran, hadis, kita percaya. Tapi mata hati kita masih belum melihat ke Allah Ta'ala lagi. Buktinya dengan artinya kita belum melihat Tuhan ini, kita kadang-kadang dengan sekadar tahu aja, tapi yakin Allah Ta'ala melihat Tuhan kita. Tapi dengan hanya sekadar tahu, hijab itu kadang-kadang dorongan syahwat itu lebih dominan daripada tahu kita lawan Allah. Di sinilah kita masih tadi maksiat, tadi dosa, padahal kita yakin Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala tahu lawan bagian dosa kita. Yakin kita, ragu-ragu murtad, mungkin yakin murtad. Yakin kita ni Allah Ta'ala itu melihat lawan kita. Yakin Allah Ta'ala itu mengetahui lawan tujuan kita. Tapi kenapa kita masih karena
karena kita masih di ilmu yakin, belum melihat Allah Ta'ala-nya, belum melihat Allah Ta'ala. Namun kita melihat Allah, ibarat melihat ke guru aja, ke guru coba melihat kata ulangan, manilah beliau ini haratan ulangan, kata ulangan ujian, gurunya disebutkan, bisa sendiri, bisa ketemu, berapa ini ditulis apa? Karena guru kata itu, wa ainul yaqin ayushahidal ghuyuba kama yushahidul mar'iyat musyahadata ayan. Ainul yaqin itu bahwa dia menyaksikan yang gaib sebagaimana dia menyaksikan al-mar'iyat, perkara-perkara yang dilihat. Musyahadata ayan akan sebagai penyaksian secara nyata. Iya, nyata. Ini sudah dihabarkan orang, ini sekiranya contoh. Ini sudah dihabarkan orang bahwa Ka'bah itu segi 4 dan warna hitam. Nah, lalu sinya ini ada kesempatan kawan tolak haji, kawan umrah, melihat nyata, dia tuh melihat musyahadatan, penyaksian nyata. Lihat. Esar Ka'bah ini sesuai lawan keyakinannya bahwa Ka'bah itu disebut itu segi 4 dan warnanya hitam. Padahal masih jauh ya, masih jauh. Biar kalau masuk ke Masjidil Haram aja nampak Ka'bah sudah segi 4, nampak Ka'bah, artinya apa? Warna hitam. Nah itu arahnya sudah masuk ke ainul yakin. Melihat sudah, yang diyakini itu melihat. Orang lawan Allah Ta'ala secara ilmu sudah yakin Allah Ta'ala itu ada, tapi ini belum merasakan keberadaan Allah Ta'ala lagi. Nah itu ilmu yakin, enggak ada masalah. Tapi bila sudah ingin merasakan keberadaan Allah, nang selalu ada di mana? Di alam semesta. Alam semesta ini kenyataan daripada gawian Allah. Al-Zahir Tuhan, Al-Zahir Tuhan, Maha nyata, Maha nampak. Di mana nampaknya Allah? Di mana nampaknya Allah? Di gawi ini di alam semesta ini. Itu semesta alam semesta ada. Ini kenyataan. Jadi hendak melihat di Allah Ta'ala itu ada yang melihat Allah berjubung kayak manusia ada. Ini ada adanya semua menunjukkan kepada wujudnya Allah. Seandainya Allah ada di alam semesta, tapi alam semesta ini ada. Nyatalah Allah Ta'ala Maha ada. Buktinya alam semesta ini Pak. Orang melihat pohon, orang melihat pohon, orang-orang yang tak buka mata hatinya itu nanti lihatnya bukan pohonnya, tapi nanti dilihat siapa nama ulah pohon itu. Orang melihat langit, orang yang kita nangka hijabnya sekadar melihat langit saja, tapi orang yang tak buka hijab nanti lihatnya siapa nama ulah langit. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama' kaifa rufi'at wa ila al-jibal kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Apa tidakkah mereka melihat kepada unta kaifa khuliqat, bagaimana dia diciptakan? Nang dilihat bukan untanya, tapi nang dilihat siapa yang menciptakan unta itu. Kaifa khuliqat. Itu orang buka mata. Wa ila sama kaifa rufi'at. Kada melihat langit kah? Kayak apa langit itu ditinggikan? Kada ada tiang, kada ada ambruk, kada ada langitnya. Nang dilihat bukan langitnya, tapi nang dilihat siapa yang meninggikan langit itu. Wa
Wa ilal jibal kaifa nusibat, kadang melihat gunung, melihat bukan gunung yang dilihat, kaifa nusibat, bagaimana gunung ditegakkan. Siapa yang menegakkan gunung itu siapa? Jangan melihat gunungnya, lihat orang namanya kuasanya itu menciptakan gunung becukur. Tidak mesti kita bagaimana ke atas gunung. Bagaimana tapi kadang melihat hikmah di balik penciptaan gunung itu ada gunanya. Itu bicara naik atas gunung itu. Orang-orang wali itu, orang anak malaikat itu jalan ke gunung mana orang melihat itu di balik penciptaan itu apa? Mencinta orang Tuhan, bagaimana orang Tuhan? Jalan ke tujuh orang cewek cantik kan? Wa haqqul yaqin wal musyahadatu ma syiddatul iltisaq wal imtizaj. Haqqul yaqin itu adalah musyahadah, penyaksian. Ma syiddatul iltisaq beserta bersenatan iltisaq taraid wal imtizaj dan tercampur. Kalau orang itu melihat Ka'bah, dia sudah dihabarakan. Ka'bah itu segi empat dihabarakan. Nama kamu datang haji, yakin ini ilmu yakin. Lalu melihat Ka'bah itu ainul yakin. Hakul yakin ini bukan lagi melihat, tapi menjelapai ke Ka'bah. Iltisaq terakhir imtizaj bercampur. Mau melakukan delegasi lagi ini melihat, menjumpai para ke Ka'bah. Mudah bertahan. Jadi dia sudah melihat Ka'bah itunya marga-raga ke Ka'bah, marga-raga ke Ka'bah, menuju imtizaj bercampur dengan Ka'bah, marga-raga Ka'bah, ada sama. Dasar Ka'bah ini ragamnya, ada yang asal hiram, tahu ragam asal hiram aja. Kurang negro hilang juga. Ada kisah keburuan berkisah. Jadi berkisah artinya kurangnya ke Aswad ke Makkah. Jadi hendak mengunjung Hajar Aswad. Jadi ujian orang tadi nama Hajar Aswad nama yang di pucuk itu. Karena kali-kali kadang dia bila dia hilang pucuk tuh Hajar Aswad. Akhirnya sampai ke Hajar Aswad, asal hilang itu kok dia kawan, asal hilang pucuk sampai ini yang Arab. Kan itu begini. Jadi para ilmu yakin tadi jangan habar-habar artinya jangan ada tahu, nggak ada dua Hajar Aswad nih. Asal muncul aja bila hilang ya itu ada di ilmu yakinnya langsung hendak hakul yakin tadi langsung hendak melekat dicampur tadi. Ada tahu di Hajar Aswad ibadah hilang nama mana hilang salah asal hilang. Ujuban
Baru kan kawan aku jarak mengira sesuatu dia. Nah, beneran kan kawan menjelang hajaran haram. Ini ada mau gerdu. Kita aja gerdu kaki yang orang ini kru dan dibocok. Kalau saya